mbega match yari iryoshe ku munsi w'ejo. Mwabantu mwe mutarebye match mwarahombye cyane, aho Man City yari kubita Juventus yo mu gihugu cy'Ubutaliyano ibitsindo 5-2. rero iyo match yari iryoshe cyane ku ruhande rwa Man City. Ni match yatunguye abantu benshi uko twari tuyiteze siko yagaragaye. Man City yaje ihagaze neza, ndetse tunabibutsa ko iyi niyo match cyangwa se niyo timu ya mbere ifite ibitsindo byinshi, ndetse ni nayo timu itaratsindwa urukino rw'amaguru hariya mu gikombe cy'isi cy'amakrebe ariko abera hara muri Amerika. Rero iyi Man City yaje itunguye abantu muri ino sezo nyine turimo n'ubundi tuvuga ko itarashira. Hariya yitwaye nabi cyane, yagize ibihe bitari byiza, ariko kuri no munsi Man City yaje yongeramo abakinyi bashasha. Ku munsi w'ejo yakinye ibintu bidasanzwe, abakinyi bashasha bigaragaje mu buryo budasanzwe. Yemwe mwabantu umwe iyi Man City muyitege muri zino nkino zigiye kuza. Rero Premier League amatimu nakomeze yitegure, itimu y'ubukombe yagarutse itsinda. Rero tuyibutse yuko Juventus nayo ubwayo yari timu ikomeye cyane, ndetse ni nayo ibashe gutambuka muri pool yabo, hamwe itambukana na Man City. Nayo ifite abasore banyaruka cyane, ariko ku munsi w'ejo habayeho igitangaza gikomeye. Umujuweri w'umufaransa witwa ni Kalulu yaje kubyigenzamo nabi, aritsinda wenyine igitsindo mu buryo cyavugishije abantu benshi mu buryo budasanzwe. Rero bwana munyamakuru, ku munsi w'ejo wabonye iyi match yifashe gute ejo? Urakoze cyane. Umunsi w'ejo yari imeze neza cyane, City yari imeze neza, yari igaragaje neza kuko yari imaze iminsi myinshi cyane itigaragaza, ariko match y'ejo yerekanye imbaraga nyinshi cyane. Nuko bimeze Kalulu, kuko nariko ndamuvuga n'umuntu wakoze ikosa rihambaye kugeza naho Gardien yamurebye abone ibintu akoze, abura n'ijambo ryo kuvuga. Aramuga ati muhungu komeza ukine kandi courage, amutera intege. Iyi Man City turiko tubabwira ku munsi w'ejo Haaland yaramaze iminsi adatsinda, yaratsinze uwo bita Doku, umwami w'amatriple, yabashe nawo gushiramo ikindi gitsindo. Rero bakunzi ba Achieve Your Dreams cyangwa se bakunzi b'inkino, match y'ejo yari match iryoshe cyane. Reka rero tubabwire uko imatch zizogenda zihura cyane cyane kuri izi ngizi zakinyejo, kuko mu makuru ashize twababwiye za Inter Miami izo zizohura nazo za PSG n'izindi. Harasigaye yuko tubabwira za Juventus na za Man City ndetse na za Real, izo amamatch zizogenda zihura muri weekend de finale. Munyamakuru urashobora kuduheza icegeranyo cy'ukuntu amamatch azogenda hura muri 18? City izohura hamwe na Al Hilal, hamwe na Juventus izokina hamwe na Real Madrid. Ugize neza cyane. Reka tugaruke ku munsi w'ejo hariya ibwami hagaragaye match iryoshe cyane, ndetse hari n'ikirere kitameze neza, hari imvura nyinshi, ariko ntibyabujije kuko match iba kuko nyine byamye ubwami hariho amateka yaho. Hariya twabonye Vinicius yitwara neza cyane, atsinda igitego cyiza kibereye ijisho, ndetse anaba homme du match, ndetse tubona umupeti ubyitwayemo neza, kandi akabona kapitene yari yambari ubukapiteni ari we Valverde, nawe ashiramo ikindi gitsindo. Hariya hantu mu nyamakuru wabonye ko ukuntu match yari imeze, wayibonye gute? Match yari imeze neza cyane. Vinicius yerekanye ubuhanga cyane, yari amaze iminsi adatsinda, atiyerekana ubuhanga bwiwe, ariko umunsi w'ejo yakoze ibitangaza byinshi cyane, abakunzi ba Real barishimye cyane. Garcia nawe yaje gushiramo ikindi gitego ica Vinicius cya Valverde ndetse n'icya Garcia. Uyu mupeti akina nimero 9. Je novuga yuko iyi Real Madrid yaronse umunefu, kuko bari bamaze igihe kirekire bamushakisha. Kuri bwuno je nabonye uyu mupeti akwije condition, urebye ukuntu yatsinda igitego
cyari igitego cy'ubuhanga cyane munyamakuru. Iyi Real Madrid bayitege gute muri kino gikombe? Ubona iri favori mu bizotwara igikombe? Iyi Real Madrid ya Alonso uyibona gute? Iyi Real ya Alonso irakomeye cyane, yagaragaje imatch ejo, yatweretse nyine ubuhinga yagiye yerekana ko Garcia yatweretse nyine ubuhinga bwiwe, yatweretse ko ari umuhanga cyane, kandi yatweretse naho Mbappe yobura ko nawe ari akazi yokora kandi ari akazi yobafasha, hamwe no gutwara n'igikombe ifite pursa nyinshi yo kugitwara, kuko ejo akabumbu yatweretse akabumbu gakomeye cyane, kandi yatweretse ije imeze neza cyane, kuko Xabi Alonso nikaho amaze kubaforme neza, kandi nikaho amaze kubafata ritme yuko bari bifuza. Hariya turabona Xabi Alonso, reka tumuhe umwanya, baraye bitwaye neza, itimu yiwe neza cyane, hariya banyagira itimu 3-0. Rero tugarutse tubabwira ko iyi Real Madrid ni Real iherutse kuba kwiyubaka ubundi busha, ifite umutoza mushasha, ikagira bamwe n'abakinnyi bashasha, ndetse na kizigenza wabo Kylian Mbappe atabashe kugaragara mu match y'ejo, ariko kandi igihe azogarukira azoza niyo muzobona Real iyo ariyo. Hanyuma reka tubashitseho amakuru n'igihe amadate ama-ekipe nyine azotangira gukina. Kadutangire kuri Real hamwe na Juventus izokina ku itariki 1 zo mu kwezi kwa karindwi 2025. Hanyuma hakine City hamwe na Al Hilal izokina le 30 zo mu kwezi kwa gatandatu. Murakoze cyane, nuko amatima azogenda hura muri 1/8. Iyi match izoba ikomeye cyane ya Juventus na Real Madrid. Rero turabakunda, ciao ciao.